Nos di Departamento di Cultura ta aplaudi e iniciativa aki di Sweet Pan Music Foundation cu ta realisa e actividad aki Honor to Conner pa di tres biaha. Kiermen di cu pueblo di Aruba no por perde esaki, pasobra e iniciativa aki ta mustra cu e musica di steel pan no mag muri, tin continuidad, tin bida y e musica aki y e cultura aki nos tin cu biba. P'esey, bo ta keda cordialmente invita pa bin presencia esaki na Paseo Herencia, ariba diadomingo 18 di augustus. Será conoci teatro aki cu ta hiba e nomber di Edgar Conner, e legendario aki y pionero di steel pan na Aruba. Ta un di yunan di nos famoso Edgar Conner, difunto Edgar Conner, di Invader Steel Band. En kiko nos ta hasi kinan, nos ta trese un grupo den evento ki di hobennan di School di Arte y adultonan ku ta les einan un biaha pa siman. Nos a haña fundings ku steel pans di UNOCA y nos a usa nan hopi bon ku tur studiantenan y nan ta bai habri e nochi pa nos ku nan quality performance. Kiko nos ta hasi ku nan ta duna nan les un biaha pa siman na School di Arte na San Nicolas y nos ta purba pa krese e lesnan unda nan por expresa nan mes en esey nos ta bai wak e dia 18 di augustus. Pueblo por bin, nos tin yen posters nan, tur hende por wak Honor to Conner Steel Band Celebration. Dus e ta non-profit, dus bo por bin, e ta open air, ta nice. Apoya boso hendenan, apoya nos, apoya Aruba Panman Foundation, ku ta hasi un tremendo trabou ku tur e eventonan aki met behulp di Nico y nos otro partnernan, sponsorsnan den e evento aki. E ta den honor di e legendario pionero steel pan player, mi tata of nos tata, Edgar Conner. Mi kier invita henter pueblo, 18 di augustus, diadomingo, be there.